Ha'u-nia parabéns ba iha Tatoli, ne'ebé maka atu halo aniversáriu ba dala sia iha fulan Jullu ne'e. Ami espresa ami-nia gratidaun, agradese wa'in tebes ba Tatoli, tanba liuhusi Tatoli, bele Tatoli lia mensajen wa'in liután ba ita-nia populasaun tomak, husi nasionál to'o iha nivel lokál. I dezeju Tatoli kontinua nafatin hala'o ninia knaar atu bele serví ema liuhusi ita-nia mensajen furak hirak, liuliu iha edukasaun, iha saúde, iha dezenvolvimentu ekonomia, no mós iha seguransa, justisa, hodi nune'e promove Timor-Leste ida justu ba ema hotu, no prósperu ba povu tomak. Felisidades i susesu nafatin ba Tatoli, ba ema hotu. Obrigadu.